sa konspirasion ki finn orkestre la, pa finn marse. Parski de ki finn anons lamanifestasion ki pou ena lie zordi divan batiman Air Mauritius, ena enn plan ki finn biensir met an plas pou ki li pa vinn enn reisit. Pou nou, nou konsidere, malgre ki ena sertenn bann personn okour de lasemenn finn kriy viktwar, nou, o nivo FHTA, nou pa pe kriy viktwar, nou, nou pe dir ki le konba pou kontigne. Parski pou nou, ziska ler, le gouvernman pa finn fer okenn deklarasion piblik oubien deklarasion ofisiel. Ki FHTA pe reklame, se ki lasemenn prosenn, dan parlman, ki le Premie Minis fer enn deklarasion lor lakestion instalasion Uber a Moris. FHTA. La FHTA santi li zordi pli for ke zame pou kontign sa konba la, e biensir, nou pou reziste tou bann problem ki existe dan pei e osi Uber so instalasion, parski pou nou, bann miltinasional pa kapav trouv bann miliar dan enn pei, e pou nou, definitivman, le konba, li pou kontigne, e kouma mo redir ankor, pou bizin ena bann deklarasion ofisiel, parski FHTA, li napa krwar dan bann nomine politik ki pou vinn pran bann desizion o non di gouvernman. Okontrer, Khainarya bizin santi li onte ki pe dibout par divan, e par deryer li ena Premie Minis, par deryer ena Gayan, par deryer ena lezot minis transpor. Vedir, zot pe servi so ledo kouma enn konseye pou ki li vinn dekant bann zafer. Me pou nou, ankor enn fwa, mo dir li, la FHTA, li santi li pli for ke zame e li pou kontign le konba. E fode pa ki le gouvernman bliye, dan bann zour ki pe vini, vedir dan enn an, ena eleksion zeneral ki pe vini, e si bizin rant dan enn kanpagn agresif kont MSM ek ML, FHTA napa pou ezite a okenn moman. E mo kapav dir an dernie, le konba kontigne, biensir, kont Uber e osi kont lezot bann problem ki bann taximen pe viv toulezour.